Solid North, saan pa'y anala daw tapnon doktalan digiti mayat a pagpalamiisan ita amarik na paylaeng tinabara paniyempo. Namon mi nga da iti karayan, daydaywen digiti mahilig nga agpalamiis kadigiti kadandanuman. Kinurong mi iti barangay Alsem iti ili ti Vintar, tapnon personal mi mapadas ti pagdidinamagan na lugar. Manipod iti syudad Tilawag, umabot ti 21 kilometers ti kaadayon na daytoy, ken 35 to 40 minutes met ti biyahe. Ti Ubbog ti Alsem tinapakilawlawan ti banbantay. Arig na nakalameng ken agur-uray laeng ang madiskubre digiti saan pa'y anakadanon ditoy. Tinurong ti grupo ni Mark iti lugar, kalpasan ang nakita da digiti online post. Di makikita kami ti Facebook sir nga ti nami, so digiti kadwak sir binalak mi meten, nabagi mi barbalaki din sir ngem tatala nagtuloy tayo sa pinaka day off mi amin. So social media lang nakakitaan nyo pelang dito? And sir, may impadas, hindi namin sa ngal daw sir, may mila sinervey. Tata mo may awan danom na. So iba kami kadeto yun, so intuloy mi nga imahin sir. Well, sir, so anong met makunayo kaya dito lugar sir? Met sir na, dalos kayo napindas dito nga pagkidigusan talaga. Numan saan nga si Dagiti Ubbog ti Alsem manipot iti naggapuanda at syudad Tilawag, kuna ni Mark, a worth it met ti panagbiyahe da. Inlayo na tapno nagdenayo na napintas iti lugar, nasken nga ammo at aripatwen di pada na bisita ti aglawlaw. Tila may bak no ka sir, digiti no umay daman sir, no once nga da basura da iyawid da laingen kaysa tayo warang da. Solid North, dito yung pagtaktak nila kitakit pa sa irrigasyon. Basta dito kami sipit kinalanan kita nung naturo ka kakaltalunan iti lugar. May sapay dahito ay kadigiti, arang yan, digiti may pagpasar, Ubbog ti Alsem, gapul ti makatabang alangan na. Digiti datuma, tumatapwak da pa'y kitanom, nga agadalem ti agarok nasurok duwa a tao. No adayo, arig na nababalaing daytoy a pagtatapwakan. Ngem no adda ka mismo ditoy, nasken tituret ti pakinakem. Sumagmamano ka digiti agdidigos, kang ranaan nan dagiti agtutubo ti saan pa'y amapne. Ulyenda digiti bato as sumagmamano ang metro ti kangato na, ken dito'y da at tumapwak. Napintas ken mayat ti kaslang fresh ti angin na. First time mo ti umay dito eh. Okay. So nakita da kay tatay nga daglag to pay dry. Happy nga na palinutan ti aglag to. Ensong-song na tigit kasi Oo. So ngem ana among tatay nga adalam ni dry. Ka Solid North, what are you waiting for? Itaan na bara pay laing ti panyempo ken saan pay anang rugi ti panagtudtudo na. Gundawayan ti panawen tapnon duktalen digiti agkakapintas a pagpasyaran iti probinsya. Mark Magdirila, Balitang Solid North.